Iḍ-agi, ad rnuɣ leqraya-agi n Inǧil ɣef tudert n Sidna Ɛisa mi yella di ddunit. Lukan mkul yiwen ad itbeɛ imeslayen ara tsellem iḍ-agi, ad tili lḥeqq, lehna, lefraḥ ikemlen gar medden, umenɣi ad ifak. Ad tinim, lehdur ishel, lameɛna yewɛer i bunadem ad itbeɛ lḥeqq di ddunit, ad ittwaɣleb s imcumen i s-d-izzin. Lweqt mi yella Sidna Ɛisa deg ddunit, ulac ccer am tura, yerna netta ur yufi ara iman-is di lḥala deg s-ittafeɣ iman-iw. Isin Sidna Ɛisa yusa-d ad d-yawi lḥeqq ɣer ddunit-agi n ṭṭlam. Netta ilan d tafat, iwakken kul win i t-itebɛen ur ileḥḥu ara di ṭṭlam am wiyeḍ, lameɛna ad isɛu tudert, ad iddu deg lḥeqq. Sidna Ɛisa mačči d bu lehdur kan. S leɛqel ad teslem amek iḥeqqeq imeslayen-is lɛali s lxir ixeddem. Lemɛacra i yesɛa netta d baba-s, si taẓallit i s-ifkan tazmert ad iɣleb mkul ccer. Lemɛacra d tazmert-agi ttunefken-as i mkul win itteklen ɣef Sidna Ɛisa i leslak, ula d ass-agi. Ɣurwet ad txedmem lḥasanat-nwen zdat medden, iwakken ara ken-skazzben. Ma txedmem akkenni, ur tesɛam ara lujur-nwen sɣur Ṛebbi ilan deg igenwen. Mi ara tṣeddqem i uẓawali, ur qqar ara i medden akk ayen txedmeḍ, am akken xedmen at sin udmawen deg leǧwameɛ d izenqan, iwakken ara ten-cekkren medden. Qqareɣ-awen, nutni msakit qeblen ayagi lujur-nsen di ddunit. Lameɛna, mi ara txedmeḍ lxir, xdem-it s tuffra. Ur ttaǧǧa ara i ufus-ik azelmaḍ ad issen acu ixdem ufus-ik ayeffus. Ma txedmeḍ lxir, mebla ma ẓren medden akk, Ṛebbi yettwalin s tuffra ad k-t-yerr. I tura nehder ɣef taẓallit. Mi ara tẓallem, ur ttilit ara am at sin udmawen, isbanen iman-nsen deg uzniq, deg lǧameɛ. Nutni ttẓallan iwakken medden akk ad ten-ẓren. Ḥaca d acekker medden ara qeblen am lujur-nsen. Lameɛna kečč, mi ara tẓalleḍ, ruḥ ɣer texxamt weḥd-k, ar tewwurt deffir-k, dɣa hder-as i baba-k s tuffra, d netta issnen lbaḍnat deg wulawen medden, ad k-yerren lxir. Ur ttɛawad ara kan imeslayen akken i xedmen at leǧnas. Nutni ḥesben ad ten-iqbel Ṛebbi, ḥaca ma xedmen akkenni. Cfut, issen baba-twen ayen teḥwaǧem uqbel ara tessutrem. Ataya wamek ara teẓẓallem. A Baba-tneɣ ilan deg igenwen, isem-ik iqeddes. Nessuter-ak, ur tettɛeṭṭil ara ad tban ddula-k. Ad ittwaxdem lebɣi-inek deg ddunit, am akken ittwaxdem deg igenni. Efk-aɣ-d ass-agi, am kul ass, lqut i aɣ-ilezmen. Ɛfu-yaɣ ddnubat-nneɣ, am akken nesmaḥ-asen i wid i aɣ-iḍelmen. Ur aɣ-ttaǧǧa ara ad nettwaɣleb lweqt ujerreb, lameɛna sellek-aɣ seg ufus n wuzemmik. Alaxaṭer ddula-k, tazmert d lɛaḍima llan ɣur-k merra. Amin. Ad ken-yeɛfu Baba-twen ma tesmeḥem wid i ken-iḍelmen. Lameɛna ma tugim ad ten-tesmeḥem, ula d netta ur ken-iɛeffu ara. I tura, ad nehder ɣef Remḍan. Mi ara tuẓumem, mi ara tḥermem iman-nwen ɣef lqut, iwakken ara tqerbem ɣer Ṛebbi, ur xeddmet ara am at sin udmawen, isfessaxen udmawen-nsen iwakken ara iban i medden ttuẓumen. D tidet, lujur-nsen d acekker medden kan. Lameɛna kečč, mi ara tuẓumeḍ, sels iman-ik mliḥ, iwakken ur d-ittban ara i ḥedd telluẓeḍ, ḥaca i Ṛebbi issen lbaḍnat deg wul mkul yiwen, imiren d netta i k-t-yerren. Ur jemmɛet ara lfayda di ddunit, anida ara terku, neɣ ad tt-ukren imcumen. Lameɛna jemɛet lxir-nwen deg lǧennet, anida ur ttneqqisen ara lqimat, anida diɣen ulac imukren. Ma tjemɛeḍ wayla deg lǧennet, dinna ara yili wul-ik. Ma tṣeḥḥa tiṭ-ik, ul-ik ad ittufeǧǧeǧ. Lameɛna iẓri-k d lefhama-k ɣummen s ixemmimen d ccehwat n dir, ul-ik ad yili di ṭṭlam ameqqran. Ur tezmireḍ ara ad tqeddceḍ ɣef sin lemɛelmat, yeɛni ɣef Ṛebbi d iṣurdiyen. Ma tettqellibeḍ ad tuɣaleḍ d asaɛi, ad tettuḍ Ṛebbi. Lameɛna ma tḥemmleḍ Ṛebbi, ad k-ittwakkes laẓ ɣef lerẓaq. Ihi, ur ddebdebet ara ɣef leḥwayeǧ am lqut, d tissit, d llebsa. Ṛebbi ifka-yawen ayagi, tudert d ṣṣeḥḥa, d wigi i yeswan akteṛ leḥwayeǧ ifennun. Ṭillet ifrax. Ur ttuqamen ara aɣilif ɣef acu ara ččen, Ur zerrɛen ara, ur jemmɛen ara di lmexzen, lmeɛna Ṛebbi yettqewwit-iten. Ɛni ur tenfɛem ara akteṛ ifrax zdat Ṛebbi? Ma tesɛam anezgum akkagni, ɛni ad ternum yiwen wass n zzyada di ddunit? Acuɣer tedebdebem ɣef llebsa-nwen? Ijeǧǧigen n lexla cebḥen nezzeh, lameɛna zzin-nsen ikka-d sɣur Ṛebbi, mačči s iman-nsen. Ula d Sliman s lɛaḍima-s akk ur yelsi ara am ijeǧǧigen-nni. Ma Ṛebbi icɣel s leḥcic n lqaɛa yettilin ass-agi, azekka ulac-it, ɛni tḥesbem ur ken-ittlusu ara ula d kunwi ay igaden drus laman? D ayen ihi, ur ttuqamet ara aɣilif ɣef leḥwayeǧ am tigi. Ur ttilit ara am lkuffar, nutni debdeben ɣef lecɣel n ddunit, ttafen deg-s yiwen uɣilif ameqqran. Lameɛna Baba-twen isell leḥwaǧat-nwen, ad ken-d-yefk ayen i ken-ilezmen kul ass, ma tettarram-t d amezwaru di ddunit-nwen. I uzekka? Ay teqqarem. Ur ttagadet ara ɣef wayen ara yilin sya ɣer zdat, alaxaṭer Ṛebbi ur ken-ittu ara. Idiret yiwen wass kan ɣef tikkelt. Ceɣlet d amezwaru s ṭṭbiɛa-inek. Ur ḥekkem ara ɣef wiyaḍ, imiren ur ḥekmen ara fell-ak. Alaxaṭer ad k-rren akken ad sen-txedmeḍ. Acuɣer tdebdbeḍ ɣef uxeclaw yellan deg tiṭ n gma-k, imi tesɛiḍ talwiḥt deg tiṭ-ik keččini? Ɛni ad s-tiniḍ i gma, anef-iyi ad kkseɣ axeclaw yellan deg tiṭ-ik, imi ur tẓerreḍ ara merra s talwiḥt yellan deg tiṭ-ik keččini? A bu sin udmawen, ssufeɣ amezwaru talwiḥt-nni, imiren ad tferzeḍ, dɣa ad tɛawneḍ gma-k. Ur ttaket ara ayen iqedsen i yimesfuden, amzun tettakem tijuhrin i yilfan. Acu ara xedmen? Ad ɛefsen tijuhrin-nni, ad qelben imiren fell-awen. Xedmet i wiyaḍ ayen tebɣam ad awen-xedmen. Ataya wayen i aɣ-isseḥfḍen lenbiya d ccariɛa. Acḥal ay d tamecṭuḥt tewwurt ikeččmen ɣer lǧennet! Lameɛna abrid iṣuben ɣer texṣart wesɛit. Tewwurt-is annect-ili-tt iwakken ara tili listeɛ i lɣaci ittextiren abrid-nni isehlen. Drus ittafen abrid iḍeyqen, d tawwurt tamecṭuḥt ikeččmen ɣer tudert. Ɛasset iman-nwen ɣef lenbiya n ẓẓur. Ad d-asen ɣur-wen amzun llan d uli isehlen. Lameɛna ḥadret iman-nwen, alaxaṭer weɛren am lewḥuc itessḍen. Ad ten-tɛeqlem s wayen i xeddmen, am akken tɛeqlem ṭṭejra s lfakya-s. Ɛni ad tekksem tiẓurin ɣef isennanen, neɣ tibexsisin ɣef ucikaw? Ṣṣifa n lfakya tettwaɛqel s ṭṭejra i tt-ittarwen, alaxaṭer ṭṭejra lɛali ur tettarew ara lfakya n dir, wala ṭṭejra n dir lfakya lɛali. Ṭṭjur ur nettarew ara lfakya yelhan, ttwagezmen, ttwaḍeggren ɣer times. D tidet, tzemrem ad tɛeqlem ṭṭejra akked ṭṭbiɛa n walbeɛḍ s lfakya i ttarwen. Mačči d wid akk i yessiẓden iles i llan d arraw n Ṛebbi. Yenna-d Ɛisa, llan medden, ɣas mi neṭqen s yisem n Ṛebbi, ur keččmen ara ɣer lǧennet, alaxaṭer ur dewɛen ara i Baba yellan deg igenwen. Tebɛen s uqemmuc kan. Ass n lḥisab, aṭas ara yinin, a Ssid, aql-aɣ nesseḥfeḍ abrid-ik i wiyaḍ. Nessuter, nessufeɣ leǧnun s yisem-ik. Nexdem aṭas n leɛlamat nniḍen s yisem-ik. Lameɛna ad sen-ǧawbeɣ, mačči d arraw-iw ay tellam, ruḥet syagi, alaxaṭer abrid ay tetbeɛem d abrid n ddnub. Yenna-yasen Ɛisa, wid akk iḥessisen i yimeslayen-iw, ttaɣen-ten s lekmal, sɛan leɛqel. Ttilin am yiwen urgaz ibnan axxam-is ɣef ẓẓru iṣeḥḥan. Ulama teqwa lehwa, ttalin teḥmalin, abeḥri yewwet ɣef uxxam-nni, ur itteɣli wara, imi yesɛa lsas iqwan. Lameɛna wid isellen i yimeslayen-iw, ugin-ten, ur sɛan ara leɛqel. Llan am yiwen urgaz ibnan axxam-is ɣef ṛṛmel. Imiren, mi d-tewwet lehwa, ulin teḥmalin, iẓuf-d waḍu ɣef uxxam-nni, yeɣli, idrem merra. Lɣaci iḥessisen i yimeslayen n Ɛisa wehmen swaswa, imi yesseḥfeḍ-iten am win yesɛan leɛqel, mačči am igad nniḍen i ten-yesseḥfḍen. Ɛisa iḥeqqeq imeslayen-is s lxir ixdem, isseḥla aqeddac lqubṭan. Imi ifuk lehdur, Ɛisa yuɣal ɣer temdint n Kafarnahum, Illa dinna yiwen n lqebṭan n lɛesker Ṛuman, yesɛan aqeddac yeɛzizen nezzeh fell-as. Aqeddac-nni ihlek nezzeh, yebɣa ad immet. Mi yesla lqebṭan belli yusa-d Ɛisa, iceggeɛ ɣur-s kra n lɛuqal ittwakabren, ad ssutren ad d-yas ɣer uqeddac-is ad t-iseḥlu. Dɣa usan-d ɣer Ɛisa, ḥellen-t ad iddu yid-sen, yerna ḥkan-as acḥal i yuklal lqebṭan-nni, imi iḥemmel lǧens-nsen, ixdem-asen lxir, d netta i ixellṣen lebni n lǧameɛ fell-asen. Ɛisa idda imiren, lameɛna uqbel iwweḍ-n ɣer uxxam-is, lqebṭan iceggeɛ kra n leḥbab-is, nnan-as i Ɛisa: "A Sidi, ur ttɛettib ara iman-ik. Lqebṭan inna-yak ur yuklal ara ad tkecmeḍ seddaw ssqef-is, lameɛna ini kan awal, dɣa aqeddac-iw ad iḥlu. Yerna lqebṭan, ssneɣ ad yeḍru akkenni, alaxaṭer ula d nekk sɛiɣ wid iḥekmen fell-i. Nekk, deg lǧiha-w, ḥekmeɣ ɣef lɛesker-iw. Ad sen-iniɣ ruḥet, dɣa ad ruḥen, neɣ asemt-d ɣer dagi, dɣa ad d-asen. Ad s-iniɣ i uqeddac-iw xdem akka d wakka, dɣa ad yaɣ awal-iw. Ihi ini kan ḥlu, dɣa ad iḥlu uqeddac-iw." Ɛisa yewhem. Iqleb iman-is ɣer lɣaci i t-itebɛen, yenna-d: "Deg leɛmer i ufiɣ argaz yesɛan laman annect n lqebṭan-agi. Nniɣ-awen, ula yiwen gar lǧens n Bani Isṛayil ittemcabin ɣur-s." Mi uɣalen leḥbab n lqebṭan ɣer uxxam-is, ufan aqeddac-nni yuḍnen iḥla. Deffir wayagi cwiya, Ɛisa iruḥ netta d ṭṭulba-s ɣer yiwet taddart isem-is Nayin. Am akken illa lḥal kul ass, itbeɛ-it lɣaci ameqqran. Akken i d-iqreb ɣer tewwurt n taddart, ffɣen kra irgazen yettawin lmegget ad t-meḍlen. Win immuten illa d mmi-s lwaḥid n yemma-s illan d tajalt. Ddan yid-s aṭas n wat taddart. Mi tt-iẓra Ɛisa, ul-is iččur d lḥenna fell-as, yenna-yas: "A tameṭṭut, ur ttru ara." Imiren iqreb ɣer usenduq n lmegget, innul-it. Wid i t-iddmen ḥebsen tikli. Ɛisa yenna-d: "Ay ilemẓi, nniɣ-ak, kker fell-ak." Dɣa lmegget yerfed iman-is, ibda ad ihder i wid i s-d-izzin. Ɛisa irra-t imiren ɣer yemma-s. Ma d wid iẓran ayen iḍran, ikcem-iten lxuf ameqqran, neṭqen s lefṛaḥ, ḥemden Ṛebbi, qqaren: "Ikker-d yiwen n nnbi ameqqran dagi, aql-aɣ neẓra afus n Ṛebbi gar-aneɣ ass-agi." Lexbar deg wayen iḍran ittwaxebber deg yiwet tilist n Hudya ar tayeḍ, la akk di tmurt irkul i s-d-izzin.